Alex, ¿me puedes recordar qué estoy haciendo en un iceberg? Quiero que cases a un animal que está hasta el fondo del mar, y sé que se encuentra en aguas frías. Y nada es más frío que un trozo de hielo gigante flotando en medio de la nada. ¿Pero por qué me mandas a mí al mar? Hasta me da miedo tocar un pez payaso. En teoría los payasos dan gracia, pero a mí solo me hace sentir desgracia. Mira qué lindo pez payaso. Me pregunto si podré llegar a acariciarlo. ¡Ah! Pero si en teoría no tienen dientes. ¿Cómo iba a saber que los peces pueden morder si ni siquiera sé cómo respiran? Recuerda que tú y Eugenio se pusieron a subir videos al canal sin mi permiso. Por eso te he mandado a ti a esta misión. Ocupo que cases a ese animal, me quitó algo muy preciado. Y de verdad necesito que tomes valor y vayas a por él. ¿Y qué te quitó el animal este que es tan importante? Esa bestia se comió mi pierna. ¿En serio? De hecho no, pero ojalá lo hubiese hecho. Así tendría un motivo más interesante por el cual cazarlo. ¿Tienes lo necesario para ir ahí abajo? Sí, tengo la malla hidrofóbica que me protege del agua. ¿Qué otras cosas lleva? Tengo varitas de luz y una linterna Showtime a prueba de agua. Muy bien, prepárate para brincar. Está bien, Ako preparado para sumergirse. Y probablemente ahogarse. Y probablemente ahogarse. ¿Verá qué? Solo métete de una vez y no preguntes. Está bien, Alex. Alex, ya estoy bajando por el iceberg y se está poniendo cada vez más oscuro aquí. Mientras más bajes por el agua, menos luz llegará. Ahorita estás en el cuerpo del iceberg. Cuando llegues a la profundidad, entonces estará todo completamente oscuro. Por eso los animales de aquí son tan extraños. Viven sin luz y además tienen mucha presión encima. ¿Como cuando nos presionas para trabajar? No ese tipo de presión, Ako. Hablo de la que te aplasta como una lata de aluminio pisada. Espera, ¿eso me pasará? Tranquilo, Ako, a ti no te pasará algo como eso. Me tranquiliza saber eso. ¿Y qué me pasaría a mí? ¿Has visto esos videos donde la gente mete cosas a máquinas aplanadoras? Eres el peor motivador que existe. Échale ganas. Eso no ayuda, pero lo intentaré. Alex, he llegado a tocar el suelo. Procederé a la fase de iluminación. Listo. ¿Qué tenía que hacer después de esto, Al? Pues encontrar al animal marino. Si mis cálculos no fallan, debes estar en un bioma desértico. Solo ten cuidado con los peces extraños que hay por ahí. La mayoría son carnívoros o insectos extraños. ¿Te refieres a peces con dientes? Exactamente. ¿Como los peces payaso? No exactamente. Ahora tengo más miedo que antes. Hasta siento que algo me está mordiendo la pierna. Se te habrá hundido la pierna en la arena. No llevas ahí ni un minuto. ¿Ya viste qué era? ¿Ako? ¿Sigues ahí? Ay Dios, por favor, no vayas a gritar. ¡Qué asco, qué asco, qué asco! Ako, por favor, mantén la calma. ¡Qué asco, qué asco, qué asco, qué asco! Al, creo que me deshice de él. Excelente, en ese caso podemos continuar. No pienso continuar si sé que hay más de ellos. Mira, Ako, tienes una linterna. Si algo se te acerca mucho, ponle el brillo a la mitad y lo cegarás. No están acostumbrados a la luz. Está bien, seguiré con la búsqueda. Con que el pez que busques no sea más grande que con el que acabo de ver, todo irá bien. ¿Cuál es su tamaño? Aproximadamente unos 50 metros. Debes estar de broma. Al, llevo aquí casi media hora y ya me estoy cansando. Y aunque suene estúpido, tengo bastante sed. Creo que tendremos que dejar la incursión por aquí si de verdad estás muy mal. Para la siguiente incursión buscaré otro bioma. Puedes retirarte, solo activa los infladores. Alex, ¿escuchaste eso? Mantén la calma, Ako. Aún no sabemos qué puede ser. Usaré la linterna a máxima potencia. Ni te atrevas a hacer eso, Ako. Te dije que a la mitad de potencia. Las linternas Showtime son ilegales en 13 países por ese motivo. Ya sé de dónde viene, y va por mí. Ako, no vayas a usar esa linterna. Lo siento, Alex, pero si veo que me encuentro en peligro, lo usaré.
Ay Dios, qué susto. Solo era un pez payaso. No me des esos sustos. Por un segundo pensé que usarías la linterna. Espera, ¿cómo es que vive aquí un pez payaso? No lo sé, pero yo me voy de aquí justo ahora. Y gracias a este pez payaso abismal, quizá mi miedo a los mismos ha desaparecido. ¡Tuta! Una gran disculpa por todo lo que pasó bajo el agua. No esperaba que algo como esto pasara. No te preocupes, Alex. El doctor dijo que la ceguera sería solo temporal. Además fue mi culpa al fin y al cabo. Pero lo bueno es que siento que mi vista ya está mejorando. Yo que tú me espero un poco más antes de afirmar eso.